Oh, alléluia. Nous voulons bénir le nom du Seigneur. Shalom à tous les adorateurs. La grâce du Seigneur, que sa faveur, que son amour soit sur nous. Et Seigneur, nous voulons aussi te dire merci parce que tu nous as donné ton souffle de vie. Tu nous permets d'être là. Ton esprit nous conduit dans ta présence pour nous fortifier. Et nous voulons aussi, Seigneur, te dire merci pour cela. Nous voulons vraiment, Père, de tout notre cœur, être reconnaissant pour tous tes bienfaits dans nos vies. Et ce matin, chers frères et chères sœurs, mon souhait, c'est que chacun d'entre nous élève la voix pour bénir le Seigneur. Parce que Dieu est vraiment fidèle. Il est vraiment fidèle. Quand bien même tout semble nous démontrer que Dieu n'agit pas, à la dernière minute, dernière seconde, Dieu agit pour montrer qu'il est là. Alors élevons tous la voix et commençons à bénir son nom. Nous te remercions, Père, pour ton amour. Nous te remercions, Seigneur, pour ta présence. Nous te rendons grâce parce que nous savons que tu es là. Oh Seigneur, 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 comment ne pas bénir ton nom, t'adorer. Je veux t'exprimer le désir de mon cœur, le désir de mon esprit. Je veux t'exprimer le désir de mon esprit, celui de t'appartenir. Le désir de mon âme. Je veux t'exprimer le désir de mon âme, celui de t'appartenir. Le désir. Je veux t'exprimer le désir de mon esprit, celui de t'appartenir. Non, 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 Père, je ne me prosternerai pas devant mes soucis. Non, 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 non plus devant mes problèmes. Mais je viendrai dans ta présence t'exposer mon cœur et t'adorer. Je veux t'adorer. T'adorer, t'adorer. Je veux t'adorer. Père, je veux t'adorer. Je veux t'adorer. De tout mon cœur, t'adorer.
commençons à bénir le nom du Seigneur. Seigneur, tu es tout pour nous. Ce que j'ai de plus beau, ce que j'ai de plus cher, nous te bénissons, Seigneur. Toi qui es tout pour moi, Seigneur. Toi qui m'as promis, Seigneur. Toi qui me donnes, Seigneur. Nous voulons te rendre grâce pour tous tes bienfaits. Que ton nom est infiniment grand. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté, Seigneur, se lève au-dessus des cieux. Que ton nom est infiniment grand. Que chacun contemple les cieux ouvrages de ses mains. Tout ce que tu as créé. Tous ceux qui sont dans les véhicules de transport en ce moment. Regardez toute la nature, regardez toutes ces personnes qui marchent, tous ceux qui s'en vont, tous ceux qui rentrent. Regardez comment Dieu est bon, Dieu est fort, Dieu est puissant, Dieu est infiniment grand. Il nous a fait tous à son image, mais tous nous ne nous ressemblons pas du visage. Nous n'avons pas le même visage. Et pourtant Dieu nous a créés comme pour dire que tu es infiniment grand. Dieu n'a pas de limite. Sa majesté se lève au-dessus des cieux. Ton nom est infiniment grand. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infiniment grand. Que ton nom est infiniment grand. Ton nom chante est avec nous. Infiniment grand. Que ton nom est infiniment grand, Seigneur. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté. Ta majesté. S'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infiniment grand. Ton nom est infiniment grand. Ton nom est infiniment grand. Que ton nom, Seigneur. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infiniment grand. Disons quoi, ton nom est infiniment grand, Seigneur. Ton nom est infiniment grand. Que ton nom. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté. Ta majesté. S'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infiniment grand. Chantons tous, ton nom est infiniment grand. Ton nom est infiniment grand. Que ton nom, Seigneur. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté. Quand tu chantes, souviens-toi, regarde ce que tu as créé. Son nom est infiniment grand. Il n'est pas limité dans le temps, il est en dehors du temps. Et ce matin, Seigneur, nous venons tous dans ta présence pour te dire que ton nom est infiniment grand. Pour te dire que c'est toi qui nous as créés. C'est toi qui nous as tissés dans le sein de nos mères.
Tu nous connais mieux que nous-mêmes. Et ce matin, nous sommes là tous rassemblés dans plusieurs nations. Nous sommes là pour te dire que ton nom est infiniment grand. Quelle que soit notre religion, Seigneur, nous reconnaissons que toi seul es Dieu, que toi seul es grand, toi seul es fort, toi seul es puissant, toi seul es capable d'appeler à l'existence ce qui n'existe pas. Et ce matin, nous nous abandonnons entre tes mains. Ton nom est infiniment grand. Ton nom est infiniment grand. Que ton nom. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton ton nom, Seigneur. Ton nom est infiniment grand. Que ton nom. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infiniment grand. Oh Dieu, oh Dieu, très haut. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté. Alors, je veux lire le verset 4 de Philippiens, chapitre 4, où la parole nous dit « Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. » Je le répète, réjouissez-vous. Ce matin, nous venons chercher la présence de Dieu parce que sa présence nous fait du bien. Mais nous devons entrer dans sa présence remplie de joie parce que nous savons que notre Dieu a des oreilles, il entend. Il a des yeux, il voit. Et nous voulons bénir son nom. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, le clair matin, où les ombres du soir. Chantons ensemble, Dieu Tout-Puissant. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers, créé par ton pouvoir. Le ciel d'azur, le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, le clair matin, le clair matin, où les ombres du soir, de tout mon être, de tout mon être, à lancer les vachons. Tu es grand, que tu es grand.
sens quand mon cœur considère tout l'univers. Quand mon cœur, quand mon cœur à moi considère tout ce que tu as créé. Le ciel d'azur, les éclairs, les étoiles. Mon voisin qui est à côté de moi dans le véhicule. Moi-même, ma famille, mes enfants, mon époux. Quand mon cœur considère toutes ces personnes que tu as créées. Quand mon cœur considère toutes tes actions dans ma vie. De tout mon être, alors se lève un chant ce matin. De tout mon être, alors se lève une louange ce matin. Et je m'écris, oh que tu es grand, Dieu d'amour. Oh que tu es bon, Dieu d'amour. De tout mon être, quand mon cœur considère. Dieu tout-puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir. Le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, le clair matin, où les ombres du soir. Chantons ensemble de tout mon être. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, que tu es grand. De tout mon être, de tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, que tu es grand. Oh, de tout mon être, de tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, que tu es grand. Notre Dieu est grand. Chantons-le combien il est grand. Tous verront combien il est grand. Nous n'avons pas nous-mêmes besoin de lutter pour démontrer que notre Dieu est grand, que notre Dieu est fort. Nous savons qu'il remplit l'univers. Oh! Chantons-le ce matin combien Dieu est grand. Chacun connaît son histoire, chacun sait ce que Dieu a accompli dans sa vie. Chacun sait là où il se trouve. Votre Dieu est assez fort pour agir en votre faveur. Alors là où vous aurez des limites, Dieu viendra supplier à vos limites. Oh, alléluia! Combien Dieu est grand. Chantons-le combien Dieu est grand. Et tous verront combien, combien Dieu est grand. Chante avec nous, dis combien Dieu est grand. Combien, Dieu est grand, chante-le combien Dieu est grand. Et tous verront combien il est grand. Et tous verront combien. Dieu.
combien Dieu est grand. Et lève les mains, si tu peux, lève les mains, si tu peux, tu lèves une main et tu chantes combien Dieu est grand. Combien Dieu est grand. Dieu est grand. Chantons-le. Chantons-le. Combien Dieu est grand. Et tous verront. Et tous verront. Combien. Combien Dieu est grand. Combien. Son nom est tout puissant, digne de louange. Et son nom est tout puissant, digne de louange. Digne de louange. Je chanterai combien. Dieu est grand. Oh, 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 son nom est tout puissant. Son nom est tout puissant. Il est digne de louange ce matin, notre Dieu. Digne de louange. Je chanterai combien. Dieu est grand. Son nom est tout puissant. Et la lettre de Saint Paul aux Philippiens, chapitre 4, le verset 4 dit: réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Réjouis-toi toujours dans le Seigneur. Que la tristesse en ce début de semaine ne prenne pas le pas sur toi. Nous avons essayé ensemble d'élever notre Dieu, de voir comment notre Dieu est grand. Combien de fois il est infiniment grand. Combien de fois il est puissant. Combien de fois notre Dieu ne peut pas être limité par une situation. Parce que ce qui est impossibilité dans notre vie est possibilité pour Dieu. C'est lui qui nous a créés, il est notre Père. Alors au cours de cette journée, à ta pause, prends la parole. Va en Philippiens chapitre 4. Et médite le verset 4. Parce que notre Dieu est bon. Il nous connaît. Peut-être que certains ne voulaient même pas se connecter aujourd'hui à la radio. Mais Dieu a permis que tu te connectes. Comme pour te montrer qu'il sait tout de toi. Il sait ce que tu vis. Mais abandonne-toi. Nous sommes à l'émission « Je veux t'adorer ». Quelle que soit la situation dans laquelle je suis, moi je veux t'adorer. Quel que soit ce que je suis en train d'attendre dans l'entreprise, je veux t'adorer. Je m'en vais. En couche, on m'a dit que ça sera une césarienne, mais je veux t'adorer parce que je sais que c'est toi qui as posé l'enfant dans mon sein. Que le Seigneur ce matin vous bénisse et vous fortifie parce qu'il est fidèle. Il n'a pas changé. Son amour est sans pareil. Que sa grâce repose sur vos vies. Amen. Amen.
Tu es bon. Tu es bon. Tu es bon pour moi. Tu es bon.